Pun aku dibantu sama ulat ini ya. Nah, ini dia. Sekarang udah jadi kepompong. Kemarin-kemarin dia bantuin aku pruning semua daun, sebagian besar daun dari pohon jeruk dekopon nih. Jadi ini daunnya, sorry, ini daunnya sampai udah kurang banyak banget. Ternyata dia di sini tuh. Nggak fokus nih. Nah, fokus. Nah, ini dia. Itu dia. Oke.